Ayirradda macciishshaasinenkenna la'aasinenke hawalle keerunni keeshshitinoonni. Tini qixxaawo ki'newa lamalate mitte higge siqqannoti Sidaamu qaalinni isaati istuudiyonni Waashingitenete nootenniiti. Tenne qixxaawo lamalate mitte hinge shiqinsheemmohu Sidaamu giddo ikkewore woynim Itophiyu giddo nooha babbaxxewo duduwono gamba assineemmo. Tenne qixxaawo ledo'ya shiqishannohu kalaa Saamueeli Sumbaasoho, tekinikete ogeessinke Sewunnet Temesgeniho ledonke keeshshe. Ayirradda la'aasinenkenna macciishshaasinenke xaano tenne lamalara qixxaambe dangoommo ledonke keeshshitinara lowo geeshsha halchonkeetinna huuccattonkeeti. Techo qixxaawonke balanxe yawo alba ronsoommonte gede nooha harancho duduwo beeqqineemmo. Hakkuyi gedensaanni duuchate babbaxxitewo qixxaawonna aristenni shiqinsheemmo hasaawu qixxaawonke gamba assineemmo. Techo qixxaawonke la'annohu sa'u lamalara beteley Amaaru killile giddo lowo geeshsha hala'lado salaamawe salfeeti ikkitinohu. Hakkoye lainnohunni hakkii saenna xaqilay ministerichu biiro maqiracino no. Hakkii sairono ደግሞ ሰፋ assine macarrashaho kuni tayixe ikkayi noohu doorshu yaw konni albaanni ikke egennewokki garinni woyyewo gari ikkawo yine gammantayihu kuni doorshi Itophiyaho xagicho ikkanno woyya woyyimma abbanno salaame abbannonso galagale wole qarra kalaqara chaalanno hiittooho kuni doorshi mayi xeinosi mayi wo'minosi hiittooti yitannota safa assine tittirre la'neemmoha ikkannona qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke geeshshitinara xaano ledo xa'miranni Saami atewa noohanni hawalle keeru dayitto duduwo hanni haranchunni beehinke. Lowo geya galaxxeemmohe kalaa Dejene, atino hawalle keeru hosse dawotto. Techora nooe duduwi tabaabbarteyooti Ameeriku mangiste Itophiyu mangiste gobbase lu'alawinnate agartinote yitanni coyidhinotanna tenne yannara gobbase giddo killilete aana hadhanno soorro dancha gede assite loosate dancha qaafo adhitanni noo gede kulloonnita ambaasaadderchu Diina Mufti gaazeexenyaho uyinino qaalinni macciishshinara dandiinoonni. Tini coyira Ameeriku mangiste kunni albaanni Itophiyu mangiste aana noo amelekaakkite dancha ikkiteokki daafira xa kayinni tenne yannara kunni garinni Itophiyu mangistera uyitewo qaali lowo geeshsha daggafaahanna gobbankerano dancha duduwo ikkewo gede kulle sa'ate hasi'neemmo. Wole widoonni ikkiha ikkiro Tigrayete killilera Iteeneshi Nugusete yinanniti silxaanete aaninni hoolloonnita kulloonni. Tini Iteeneshi Nuguseti kominikeeshinete biirora loossaata ikkitanna kunni albaanni Itophiyu mangistera xifaate iillishatenni ubbino mangiste woynim junta miidiyaho sa'e uyitanno qaalinni hedonsa daggaffa hasaawe uyitewo daafira silxaanetenni dirisa dandiinoonnita kulloonni. Wole widoonni ikkiha ikkiro bironna imbaranafu keeshshiha ikkiha ikkiro duduwu lowo geeshsha hasiisawo yitaatenni galagalche kulammora hasireemmo. Hakkuno maati? Chayinu gobbanni mittu xibbi settayina lewu kuminna lame xibbenna shoyillu baangu woynim billawu sidaamanyunni shole woy billawu amaaranyunni gajarete hogowame Itophiya einoha anfoonni. Galagalche kuleemmo mitto kume sette mitto xibbenna settayina lee kume lame xibbenna shoyilloo shole woynim billawa Chayinu hogowame Itophiya einota kulloonni. Kuni billawi wodewetenni fuli woyite 2.2 miiliyoone kaffalle sayinsoonniha ikkanna konne abbite eessitinohu Itophiyunniti federaalete mangiste faqqaddewo gede assite. Kaphu woraqata fushshiishshe eessitinotanna kuni Moojjo yinanni akkawaawi iillihu gedensaanni xankaarra fittesha assinohunni amadamino gede kulloonni. Konne duduwo macciishshummo woyte anera macciishshaminoe hee'reenna konne daga seekkite affara hasireemmo daafiraati kulammora hasireemmohu. Kunni albaanni 2000 lekki amate miratiratu lawaena irgixenya dikkoomma koye hasaawa hasiissaona Huttunna Tusi woyinim Ruwaanda yinanni gobba zaretenni ka'e insa insawa mimmito cafacaffe guddinohu 10 billawa ikkiwo daafira konne macciishsha hee'reenna aamiro'yara dayino isooti. Kageeshshi kiiro afi'rino billawa mangiste affukkinni kaphu woraqata loonse dagate giddora eessinannihu mikinaatu maati yitannota daga seekkite afa hasiissanno. Kuni konne baanginna konne dintse afi'rinokki massaara gobbate giddo eessine girrigirro kayinse mannu aana ka'niha ikkiha ikkiro mannu naqqayokkihu iima manna anfoyikki garinni shollinye abbawo daafira aye killileno togoo harinsho seekkite agadhanna tiraanspoorte loossaareno ikkituro xinqaaqetenni marammare laa wossaanye ikkitinota kulate hasi'rammoraatina lowo geya galaxxeemmo kalaa Dejene nooe duduwu konneeti. Kalaa Saami lowo geeshsha galateemmo. Ane widoonno yawu haranchu lamu duduwooti. Mittu yawu mirca boorde muli yannara mannu doorshaho mazaggawamaati yanna di ikkiteyo yitaahunni yanna seedisiyo lowo geeshsha dancha irmijaati. Xaa geeshsha ontawu kumi alee mircu xaawi fa'nammo giddo bocu ikkiyokkiyooti xaa geeshsha operaashiyoonele woyim loosayi noohu. Konni daafira loosa hongoono mite tsaxitu chiggirenna babbaxxiteyo loojistikete chiggire noo daafiraatina mannu tamazaggabawo gede konnira lowo geeshsha xirete assa hasiissahura yannano insa la'e ka'e leddino. Tini lowo geeshsha danchate. Lowo manni mazaggawama hasiissawo gede tini ninkeno albaanni babbaxxiteyo yannara babbaxxiteyo pirogiraame shiqinshummo woyte mannu kaarde mircuita adha noosi. Togoo iddile duucha gede didaggawana daggu woyte xa kayinni mannu kaardesi adhe mircaho hasi'rannoha maraxate tini daggi noosi iddileeti. Xa kuni mirci sairo gana 10 diri gedensaanniiti wolu mirci ikkara chaalahuna konni daafira mannu hasi'rawota hassaabesi gallatsawo gede mirca adhate mircu kaarde adhate xirate assiro danchaho. Layinkiti tenne hiddaasete giddibe lainohunni Sudaanete irrigeeshinete ministerchi kullo gede Itophiyu sasenti Gibtse Itophiyunna ninke hasaambo noommotano gibbe mitte wule nookkiha waa wonshitawo ikkiro higgaawe higgetenni Itophiya xa'mineemmo yaanno gedeere woriyo እና Itophiyuno xaa geeshsha aqwaamase giltse assiteyo garinni yaw waa wonsha hoolawo mitturino dino yitawotenniiti xaa geeshsha hadhayi noohuna duduwo lainohunni kageeshshaati. Na xa wona hasaambeemmo yinummo aristira hingeemmona በተለይ sa'u lamala giddo babbaxxiteyo Amaaru killile giddo safa yiteyo salfe salaamawe salfeeti ikkiteyohu irgit salfe tini mayira ikkitu yaanno ge mannu xa'mara chaalaahu heero ikki mitu roo mannu ge afiyonte gede Amaaru ilama ikkiyo manni babbaxxiteyo akkawaawera beebbaataamu manni salaamete heerayi noohu poletiku ledo xaado afiriyokkihu qaaqquullu geerru keeraano manni lowohu godda'ameyo. Konni daafira mangiste killilete Oromote killile mangisteno ikko Benishanguliteno ikkito federaale mangisteno ikkituro konni coyira irmijja adhite tenne konne reyo uurrisa hooggeyohura mannu agare agare hooge macarashaho fuliyo salfe ikkiteyo gede manna baalaho leeltawo mangiste umiseno coye koye taradda'eyo salfe ikkite gooffiyo garino lowo geeshsha danchunniitilla rabshu nookkiha mannu salaamete fule hassaabesi gallatsella higiyo irgix mereero mitu mitu tonkolenyootu giddo haadhe ka'eyo mafakkirra hakkoye mannaho wokkaltawutanna hakkuyi manni hizbi amalakaaketeno ikkiteyo gede mannu gammatara chaalawona. Hattoorichi shiimmaddurichi kageeshshi miiliyoone ikkawo manni lowo manni fulawo salfera togoorichi diheerawo yineno digammantana ግን አጠቃላይ ሂደትስeno ikkiro ani laeemmo garinni mannu salaamawe doogonni mersho uurrito Amaaru hizbi Itophiyawete yaannohunni tikayohu tini reyo hige ayino daggafaata dikkiteyo Amaaru hizbe calla fultawo salfeno dikkiyo woleteemmero fula hasiissawo hala'lado Itophiyu hizbenti baalunku kuni mannu ninkeho goofayi noohu Amaaru giddono ikko kune Tigirete giddono ikko salaamawe manni ayewano ikkiro godda'amaawete di Tigire woyi di Amaaru callu godda'ami yaatena አጠቃላይ Itophiyu hizbe ninke godda'ammummo yineeti la hasiissahuna tenne manfase la'niro salfe hadhe gooffiyo togoonni ikkite እርግጥ mangiste dammo tenne macciishshite qola noose malse aa noose tenne hizbe xa'mo xa'midhiyo xa'monsa giltsete wolere xa'midhiyori dino poletiku silxaane hasi'neemmo ebelo togo assineemmo yiteyori dino እርግጥ wonammote gede mannu simmeetete mite mite hassaabe gallantsoweti heedhuro nafu roore xa'minoyeti woynim hizbe xa'midhiyotinna hasidhiyoti mannu reyo uurrito mannu reyonke beebbaatawo manni shinoonke በተለይ አማራው yine woynim ayimma meserete assiteyo gidiyyi kuni uurro Itophiyu giddo mannu aye gobbarano mare salaamete heero yitannote mannuyti hassaawena tenneno mangiste la'e ka'entinni aschakkwayetenni mannuyita keeraanchimma agara umi loososeeti mangiste ikkine giddinihu ka'a disammine ofolline callan mangistete yaa ikkikki umi halaafinetese togoo tsaxxita agarsiisatena noo chiggire wole poletiku yitino poletiku doogo woy tirate woynim ኃይሌቴ ikkiro konne manna salaamawe manna axaqqawo manna uurrissawo doogo hassi aschakkwaayete mafte abba noose tennera mafte abba hoogeenna togoo qaxxalawo ikkiro mannuyti imnete mangistete aana nootino lowo geya tasharashartayi hadhawo gedeeti leellaahuna anni saami tenne aana nooheta hasaawekki ጠቅላይ ሚኒስቴርቹ ቢሮ መግለጫ ነው ledde uyiteenna layinki aristenkera Lowo geeshsha galaxxeemmo kalaa Dejene hattenne Amaaru ብሔረሰብ ሰላም assitinoti asfellage ikkite heedheenna mitte balaxe kulammora hasireemmoti maati mitte gobba giddo noo daga mangiste gashshitaata afidhino daga hakkunni daga giddo dagate adagu iilliha ikkiha ikkiro shoonna reyo dagguha ikkiha ikkiro noonsa iddile gobbate tsaxxita la'awo akaalira ku'late. Tenne ku'liteenna coyi uurraakkiha ikkiha ikkironna mangiste rakke malse qoltaakkiha ikkiha ikkiro noo ammarraaci mannaho dagate raarte ku'litata dandiitawo doogo salaamaawe salfe fulate. Tini salaamaawete salfe Itophiyaho jammarteyoota dikkitino. Tini salaamaawete salfe alamete ሰብአዊete ጉዳይራ ማን ህዝብ qarru iillinsaro aye baachono assidhara dandiitawo salfeeti. Hakkuyi garinniiti salfe assidhinohu. Konneno ikkara dandiinohu maati Amaaru killile giddo calla ikkikkinni Amaaru ilama ikkitinoha Itophiyu killilubba noo baatto baalantenni ilama bande ka'neentinni iillinshanni gufichiranna adagiraati. Kuni adagu mitte genna lame ge dikkiyo mittonna lame bayicho dikkiyo babbaxxo bayicho qole qole ikka keeshshino. Konne ikkiyo daafira ammarraace wole ku'linayi dino. Manchu reyara albaanni lubbosi fulta geeshsha raarante gede daga macarashu iddile iillitansara albaanni noonsa ammarraace mangistete attene doogonniti raartara dandiitawo. Anera xa'mo ikko hakkuyinkunni hakkunninni insati dagganfayita ikkite heedheenna xa'mo ikkino eerichi lawishshu gede asse kule saumma ikkiro kunni albaanni Itophiyu giddo mannu olluu olluu heerannowa ollaaho mooraanchu e'iha ikkiha ikkiro raare ka'e mooraancho ikkasiiti manna ku'lanno. Kunnira olluu hiro fule ka'eentinni. Mooraanchu hiqqara dayinoha shorre zarafu aani gatise manna gudaate iillaakki doogonniiti gatisawo. Kunni kainohunni hakku woshshiri raare ku'li olliichi mannu hirote fule assewo kaa'lonni gudaate iillisikki gatawo. Tini mannu maaberaawe heeshshorano mitte gobbara mitto ikke heerawo mannino asserawo doogooti na heerawo doogooti. Konne ikki geeshsha xa la'nanni hee'noommoti polotiku gudda ikkiteenna kuni shaannohu qaxxita mangistete ledo olamanni nooha ikkikkinni qaaqquulle, geerra, meento xinqe shaanna qoleno minna giiranni manna daramaa gede assanni nooha ikki geeshsha Itophiyu daga ikkiteewoti baalantinni kunni mannira hiro fula hasiissawo, gonnete uurra hasiissawo. Mayira ninke gobbankeeti yine ofollinoommohu siilete ikkikkinni ku'u ku'uyira heeshshoteno reyoteno aggaare ikkineeti. Kunni ikkiwo daafira hamaanoote afi'rewo manni kiristaanuno ikko islaamuno haxaate ikkannohu polotika daggafe loosirooti. Gini manna shaa dasiissawo reyo gatto yite fultuha ikkiro haxaate dikkiwo. Kunni ikkiwo daafira iminete afi'rewo manni islaamuno kiristaanuno fule kae tenne awoggaza asfellaawe guddayeeti. Wole widoonni laittoha ikkiro Maganu qaali umisinni mayyaanno? እናንተ የዓለም ብርሃን ናችሁ ያው ብርሃናችሁ በሰው ሁሉ ላይ ይብራ ነው ያው Maganu qaali። Ninke kiristaana ikkinoommo manni beetekiristaane inoranna beetekiristaanete ammane nafsesi gatawora calla ikkikkinni gobbaanni togoo cellema loosanni cellemu giddo heeraahura manna shitooti yine kulate alaafinati noonke. Konne ikkiwo daafira baalunkunni togoo ikkito awaggaza hasiissawo. Hakkunni ka'a mittu mittu mine iillawo barra annu annunku babbaxxe raarawo ikkawo ikkiwo barra gobba diigantara dandiitawo hattee kule saeemmo. Layinkita salaamaawete salfe giddo ikkiwore kulate salaamaawe salfe asso fulewo manni giddo tenne hassaawe hedo soorrantewota afi'rewohu salfanyu ledo burduuqame wole hedo haare eessewoti shimicore malabbaawo Itophiyu daga mittimmate heeratenni taqaaraane ikkitewo hassaawe ikkitewo daafira hattoo harinsho dagate mereero assinayirichi qoropho hasiissawo. Dassi yaannorichi maati? Amaaru killile ርዕሰ መስተዳደርchi ጉዳኤ lae kaentin qaxxita hasiisawo garinni asse worewo. Daga salaamaawe salfe assite mangistete ko'la higgaawete hasi'nayite. Kayinni insa ledo burduuqame kaentinni wole killile aana tini daga urdete marte gaccanteenna hakkuno urdete daggeenna wole chiggire giddora e'nayi gede assa chiggire hunate ikkitukkinni gaaze dunne giira bushsha ikkitewo gede daafira kuni coyi likke dikkiwo yaanni isino seekke kule saino. Konne ikkiwo daafira togoo coye salaamaawe salfe assinanni woyite Itophiyu gobba techo calla ikkikkinni kunni ka'a seeda diro heerate tasfu nootanna haja alaama ikkiwo daafira toolcho xinqaaqe assa hasiissawo hattee kule saeemmo. Wole widoonni polotiku paarte assitewore no kule saa hasiissawona polotiku paarte mitte daga wokkaltannoti beete mangistete ofoltewoti wokkalleemmo daga reettewonke goddantewonke yite kaentinni sissaawa agure fula lowo geeshsha soro dikkitewo. Soro ikkitinoti kayinni maati? Hakkiinchinni fulte kaentinni nooha coye qiissitanno bayicho mangistenna daga giwantanno gede assite coyidhoo gari hakku gobba diiganno. Hakkuno mayyaanno? Indoommi Onegi Shenne marra'aati Itophiyu mangisteeti. Abiyyi xaqilay ministerchu Onegi Eertirunni fushshe kaentinni Itophiya eesse layinkita qodhite ka'e togoo qassawo gede assino yitanni coyidhoohu lame doogonni keedisa bushaati. አንደኛ ህዝብ መንግስት ለዳ ኢማኖ እምነት ነው። ላይንኪታ ወሌ ጎሬና ወሌ ጎሬ ጣኑ ሮሬ ጮይ ካይሳ ገደ ካላው ሳይኪታ Itophiyu gobba mittimmanke diigawa ikkiwo daafira polotikanyotu togoo coye qoropituro danchaho. Layinkitano hattee macarasha kule saeemmoti maati? Polotikenyootu hakko beete mangistete woy paarlamaa noori kunni ka'a maraxantuha ikkiha ikkiro baalanka Itophiya gashshitawo mannaati. Kayinni shiimiccunni zarraaffite hanqite ka'awa ikkiha ikkiro manna kunni ka'a gashshate mitto assate aqime dafidhinoreeti yaate. Mitte afa hasiissaoti maati? Tenne yannara Itophiyu daga so'ro kulleenna agurreenna dancha kulleenna nafa xaraxxadhayi macciishshayi noo yannara gobbate gashshate kunni ka'a tasfa assite raane assitayi noori hattoo assaawe leellisha dagate dancha dabbitawo yitaata kule saeemmo. Ane widoon tenneti galaxxeemmo kalaa Dejene. Te'eera higeemmo bircu yita. Eshi kalaa Saami lowo geeshsha galateemmo. Xa tini hige duuchare la'nayi woyte hige mannu togoo qarri iillanno woyte gobba hige baalunkute mittu mannita calla mitte gareta di''ikkitewo mitte woganeta di''ikkitewo hala'ladu manni duucha gare Itophiyaho settayina me''e gareeti woynim biheeresebeeti no yinayi hee'noyihuna konni daafira tachaachalle hee'ra hasiissawo ku'u ko'oye ayirrinse wona ninte wona saaminoyente gede ku'uira qarru iilliro ku'u ko'oye kaa'le macciishshamma hee'niro ikkiina anera calla injiituero woluyiti qarra diafidhino yaa ikkikki woy ane guuqqeora wolu baalu konni coyi aana hassaawe ani hassaawummo gede assaawa hoogiro baalunku anera xalaataho yine la'nayi huneeti lowo geeshsha bushaho. Hakkiino sairo hige aጠቃላይ xa noo huneeta yinummoro mangisteno konni coyira magiracanno fushshitewo ግን ayino ikkiro hige ninke la'neemmo gari ikkiro togoorira mangiste rakke ka'entinni irmija adha hasiissawo. Irmija adha mannu ledo hasaawa hasiissawo. Mannu kuni togoo manni babbaxxewo yanna goofaa wote lowo geeshsha mannu agareworichi no. በተለይ ጠቅላይ ሚኒስቴርቹ tenne guddayira fule kaentinni mannaho gobbate anna ikki geeshsha godda'ami manna hiittooti yee mannu dhaabbati ikkewota duuchanta annu oososira yaanno gede mitte gobbara gobba marra'awo manchi annu oososi woynim beetesebesi agarawo gedeeti halaafinnete noosihura mannu huluullo ku'laa wote togoorrewo togoo qarra ku'le raaraa wote fule kaentinni ikkewore coyiranna manna aragaagga gabba'anna sammi yee keeshshano tini lowo geeshsha danchumma diafidhinona konni ka'a kayi togoori ikkaa wote rakke rakke mangisteno malse uyiturolla ikkiina woyte mulla waajjishiishanna raa ikka hoogiro danchaho. Xa hakkiichi sa'ewota coyirammeemmoti xa kuni daanno doorshu በተለይ Itophiyaho xa leekkiho yinayi ninke gede duucha hinge yineemmonte gede kuni umi yannara togoo mirci ikkayi noohuna kuni mirci woynim doorshi Itophiyaho maricho abbawo woyyimma marragaagate salaame xankaarra mangiste abbawonso galagale lowo qarranna huluullo abbara chaalawo yitawo ariste aana hasaambammora hasi'neemmohuna balanxe kayi hakka e'nammora alba isi mircu maati isi mayira hasiisawo yitawota haranchuyi la'nummoro konni albaanni noommonte gede xa mitte gobba gobbimma heedhawo gede woyim tenne alamera siraatu duuchu babbaxxewohu no nugusaawe siraatino no kuni dictatorship kuni yinayihu mittu manchi woyim wottaaddarchu gidde wolqate gashshaahuno no woyim wolu manni dogge kae dimokiraasete uminsa hassaawe calla adhadhaworino no ግን ikkeennano xaa geeshsha tenne alamera tikikilenyahonna danchaho yine gammantaho dimokiraasiyawe siraateeti. Kuni siraatino qarru dinosi yaa ikka hoogirono kayi woyyewo siraati konneeti yineeti alame xaa geeshsha roore bashsho tini komunizimete yinayi gaamo hattino adhite hadhayi noo alame loosa hoogeenna iseno diiganteenna xa mannu hattee doogoraati noohu. Tennera kayinni duuchurichi hasiisawori giddo mircu maati? Hizbe umise umose gashshitanno. Dimokiraasete yaa hizbe umise gashshitanno, umose astedaadartawo hizbete wolqaati yaa ikki geeshsha hizbe baalu mannu fule mimmito gashshe afawokki daafira nooti kuni siraatu dimokiraasiyawi siraati wukkilinnunniiti gobba gashshinayihu. Hizbe wokka'litawo ane afiinni marte coyiratto yite manna wodhitawo daafira. Hattoonni wokkalleenna daanno siraata ikkino daafiraati mircaho yinannihu. Kuni mircu ikkara albaanni kayinni duuchuri qixxaawa noosirichi no. Tenne albaanni nummonte gede mirca boorde lainohunni, poletiku paarte lainohunni, miidiya lainohunni, tsaxxita lainohunni, mangiste duucha woyte hizibete nibirete xaqqa'mitukkinni iseno tewodaadartawo ikkiro, ise paarteno gaje paarteno ikkitawo ikkiro mereerima ikkite hizbe baxxe wortawose doogo calla qixxeessinayita ikkawona xa konnira Itophiyu giddo ikkayi noo mirci kuni xa leekkihura xa kuni baalu wo'minonso maati gatinohu yitawota haranchuyi la'nummoro, beteley mite mite killilla giddo xa Tigirete killile la'nummoro noo tsaxxitu chiggirenni mirca assine dianfeemmo yiteyo mirca boorde tikikkilete togoo xoorinete heedheenna mirca assine dianfayi. Gin ikkollana kayinni konni ka'a uurrita Itophiyu mangistera Tigirete hizbe wokkalama noose inna hiitto ikkiteeti konne coye tirranni yitaati mitte xiyaaqeeti. Hakkii sa'uta kayinni yaw Benishanguli giddono noota sekuritete chiggire anfoyi, እንደውም ያቲ ጋቲ አካባቢራ wole paarte umise marte normali tanqasaqqassawokki gede assitawo hayile noo gede anfoyi. Hakkii sa'iro ደግሞ Oromote giddo, Oromote killile giddo qarru noo gedeeti leellayi no. አንደኛ tini Oneg Shene yinayiti ise nooro ወይንም ayino ikko chiggire kalaqqayi no yinanni. Hakkiichi sairo ደግሞ tini gaje paarte umiseno hayilenya gifitenna caana assite ka'eentini mite mite paarte konni mircira e'awokki gede assiteyo yite paartootu raartayti noohu. Konni daafira xa Onegiuno ko'o gedeeri lowo lowo paarte hatticho tewodaadartukkinni kuni mirci hiitto ikke fitihaawete yinara chaalla yitaati umise umose chaalteyo xiyaaqeeti. እና babbaxxiteyo akkawaawera irgit mircu kuni fitihaawe ikkanno tikikkilete mangiste xaa geeshshano coyidhayi no. Mircu boorde kayinni xaa geeshsha loossayi no loosi mitte togoorichooti yinayi guficho dileellishsheyo. Insa higge uyitawonsa garinni looso koye doogote hadheeti hadhayi no. እና xa coye togo ikki woyte maati mafte maati yitawotera woleteemmero ikkoommero tini beteley xa Ofekkonna Onegi umise kayi ise umise ise qarra ikko mangiste mereero e'e babbadde huntose insa mirca e'neemmota heedheeti ea hoogge gattehuna xa tini Ofekko ea hoogase umise mannise usurammo marare usuranteyo yite duucha woyte raare macciishshiishshawona ikkeennano nafu konne mircira e'awuneeti aye garino ikkeenna e'oomero woyyate woleteemmero xa kayinni iseno ea hooggu. Xa konni ka'a xa mircu kuni ikka noosi ge duucha woyte ge noommonte gede duucha girfetenna togoo gudlate duucha heedheennaseno mircu kuni ikka noose ge mangiste heera noose, mangiste tini higgaawinete afira noose daafira togoo gudlate heedheennaseno nafu qaxxalturo lowo geeshshi qarraati albasee agare noohu yaate. Kuni maati beteley Oromote akkawaawera ወይንም xa kuni Amaaru akkawaawera ikkayi noohu qarra raa ikka hoogiro woy mangistete taqawamera laanno dimtsena gin Oromote poletiku paartooti dambete tasattaffinokkihura chiggire daggawo huneeti heerara chaalawo. Xa Tigirete akkawaawera xaxxitu dayi gedensaanni mirca galagalle assinayi yinarano chaallayi hatti mitte mafteeti. Beteley xa tenne Oromote akkawaawera ikkayi noo huneetira mangiste assa noosehu maati? Konne mirca qeelte woynim qeelte isettini sa'awo mangiste xa nootino sa'o woynim wole mangisteno daggo ximiratete mangisteno uurrinso uurrituhu gedensaanni umi loosi assa noosehu maati? Konne coye hiitto assine tira hasiissanno? Manna konne hiitto assine gamba assa hasiissawo? Mannu kuni diwokkalamoommo yaannokki gede mafte maati? Coyi'rama hasiissawo daafira mircu callu umisi mafte di ikkawo. Konni daafira xa noo garinniiti wona baalunkuri tamachaacha'enna hee'noyi ikkoommero mircu lowo geeshsha danchaho asfallaagete dimokiraasiyawe hidettera lowo geeshsha qulfete heelliichotena xa togoo gudlate heedhusi woyte kayinni xa daggawa mangiste umi darajinni assa noosehu tenne chiggire hiitto assine tirro yite በጣም hala'ladu godowinni safa assite manna konne gamba assite fafinoha shiqqi assite. Wokkalamawo gede yaa'ya dimtsensa macciishshantawo gede ki'ne diagurroommo'ne yaanno huneetinni mafte hassawo gede jajjabba manna gobbate geera egennaamma poletikenyootano ikkiro coyishiishshe higge amaddiyo manna ikkiro ikkina woleno gamba assite higgaawe doogo ikkeworichono ikkiro fitaawe ikkewo doogonni higgete coyinsano la'amawo gede assite hizbetewiichinni imnete afira hasiissawo. Hizbetewiichi imnete nookkiha sammine calla mirca qeelloommone mangiste ikkineemmo yaa lowo geeshshi qarranna chiggire abbitawo daafira gobbanke heeranna qaxxala hasiissawose ikkiro tini xiyyaaqe lowo geeshsha assaambayetena kageeshsha yeemmo ane widoonnina Saami anni ate widoonni noore ledattore yiisi. Lowo geeshsha galaxxeemmo kalaa Dejene. Konne mirca chiggire abbiyahu woy mangiste calla ikkito yineno wossannammo yaammora ane hedonni didandeemmo. Mangiste lamericho kunne alba mittoricho assiteohu insa pilaane calla ikkitukkinni gobbate higge egenno manninnino amaalte ka'entinni bashitu dayinona kunni bashitu mannu mirca fule dhiwamankunni saona yiteenna mircu saeenna hakko mirci sa'a mikinaatinni wuyyaane woynim hiwahaate Itophiya abbite sa'ino siqaye qallaale ikkitewokkita baalunku qaagawo. Tini mirca agure sa'ate marichi daggawo yinaatira tenneno gimmitete giddora eessinayi coyi'nummoro shiimare ane lawaae gare ikka ikkiro turgume aara dandawo yitaate. Wole widoonni maati yittoha ikka ikkiro Itophiyu mangiste mircaho haqime hooginoha kaa'line na mirca te'e tewodaadaro yitayi huuccitayi. Ta gada mircu gatewo yine taqaawamo kayinsenna gabbiyo bunshe tenne kayinni mangiste huuccitanna de'eemmo yaannorano hakkunnirano mangiste tenne mirca sayisse ikka ikkiro wole sigaateno kalaqawo yitaatenni mangiste umiseno wole step ta dandiitawo. Wole widoonni laittoha ikka ikkiro Itophiyu mangiste buxicho ikkiteota seekkine anfanna already biiloone birra ikkannoha konni mircira yite ka'entinni woce fushshite ka'ino. Konne ikkewo daafira xa kuni Itophiyu mangiste calla wossantawo ikkikkinni iillanno kisaarano iillanno gudaateno abbanno xiqimeno baalunku gobbate manni hasaawa hasiissaworicho. Wole kayinni ane widoonni lawe leellaarichi mittichuri maati? Xa duucha woyite mirca hodhanno mikinaati maati yinaa ikkiha ikkiro andenya tenne yannara Amaaru daga aana ka'inohu beerete aana kayinsoonnihu hakko coye shiimare astakakkalleemmo yinanna yanna adhawokkiha ikka hoogiro ane kumoro mircu ikkiro la danchaho. Mayira mannu ka'ido qollirono ka'ido kulanna ka'ido kullirono kawido kulanna mircunni maraxantewo mangiste hooga umesenni Itophiyaho lowo chiggire abbita dandiitawo. Ane gimmite gede ikkina laeemmo gede ikkiha ikkiro xaqilay ministerichu Abiy tsaxxitunna gobbate tsaxxitunna gobbate dehininna gobba ikkinoha difretetenni kae adhiha ikkiha ikkiro irmijja hizibattinni galagalte taqawwantara dandiitawo. Mito daggafara dandiitawo. Konne ikkiwo daafira free ikkiwo yaanno irmijja adhate umisirano shiimicore maraxantewo mangiste uurra hooga chiggire abbitawo yitaa hedo nooena waannu coye xa wona yiittonte gede maati konne coye baalanka gamba assine gobbate geerrino ikko mircu guddaye la'awo egennaamino ikko higge affewohunnino ikko mangisteno hizibeno ofolte sayisidhaa ikkiro lowo dancha ikkawo. Gini sayisira hoogguha ikkiro assitaano loosira tenne giddo waa gaddambayi giddibino hakkiichono hakka widoo daggawu umisinni xalaatawono woleraati dagate giddo loonsayi ikonoomete looso loonsayihurano lowo chiggire iillita kunni ikkiwo daafira ninke widoo ane widoo ikkummoha ikkiha ikkiro mangiste mirca assitiro dancha yeemmo. Mittu usuramino mannino xa lemisaale aye alamirano wonjala loosi usuramaakki manni deerawo. Aminte chiggire maati bire ninke urdete albisichi Wolde Amaanueeli coyi're mayyaanno? Basu hudi'ritta yinirono maaho, duuwitta yiniro maaho, maasiratta yinirono maaho yitanno. Xa Itophiyu hizbi hatto ikka dihasiissanno. Aye techo noo gashshooteno agurreenna hakku usuramino fule gashshawo barrano mannu wonjala loosiha ikkiro qixaate adha noo alamete noo. Maganu qaali giddo nafa xifaate loose xifaate qaxxa'amaakki gede yaanno qaali dino. Konne ikkino daafira wonjala loose usurantohu kaino mikinaatinni manninke tiraamo yite shiqishshawo xa'monni mircu gatawo ani dammane. Atti ane amelekaakkeetina kayinni sifaatete la'noonni danchaho. Yanna noohero te'ee maglecu yita kuleemmo, yanna noohekkiro agureemmona malawaayo. Ransite 2 daqiiqi kunilla 2 daqiiqi. Lowo geya galaxxeemmo. Atte wodicho magalacu yitira higeemmo. Magalacu yitira hingumma ikkiro magalaca umo mangiste umi qaalinni uyitewo qaaleeti. Ani rayi gede asse adhoommo. Mangiste magalaca mayitiyo umo magalaca uyitu woyite umiri iste iima tini soorrote godaana amadde e'u mangiste dagate qoti aana noo duhano affe e'ino. Tenne duhano waajjatenni badhera ikkitaakkita higgaakkita ikkitoota affe e'e layinkitano worora diri shiqqite coyidhawo aana mayitanno yito ikkiro duhanote iima nooha mitto taraara ikkannoha diriirsinoommo. Gatinohu melikte haare gobbayidi eannohonna giddoodinni tenne hunara assannoha agurranna wolu dino. Konne kayinni daga ninke ledo uurritoha ikkiro ku'unninni roore qallaala ikkino daafira hunate dandiineemmo yaanno qaale wortino. Hakkunnira ane lawe leelloe maati mitte gobba giddo mangistete chiggire ikkiwa afa hoogiro la qarra ikkannona chiggire affihu gedensaanni konne hunateno paaworensa ammante pilaane fushshitayi noo geeshsha noo daafira gobbate chiggire kunni ka'a lowota diillitawo yitawo hedo nooe. Hatte widoo noota keeshshaati. Wole widoonni dagate widoo noota anna koye kulumma ikkiro mangiste gobbate halaafinatu noose. Konne ikkino daafira mannu mangistete godowa diduuwiyo xaa yannara. Tenne mangiste taqaawame kaentinni ammaaraacete noonke adhawo hedo nafa waajjayi noo yannaati. Konne hakkoye lame ikkiteenna sayikkitera mayita konne ayinate affinori ashabbaarootu umisinni duduwu woreessitayi noo yannaraati. Konne ikkino daafira mangiste maglaca yannate dagge shiqqite aansa አንደኛ ኖ ባይቹ አቋሜንሳ leellisha ሁለተኛ mageeshshi geya xanakkartoro hizbete moraale ikka kunnira aya woydono maglaca aansa lowo geya xiqime ikkitoota afeete adhoommo. Wole widoo laitto ikkiro tenne yannara bagado qodhe olamanno diininninni kaphu miidiya sayissawo diini gobba afarrasara falaffale ofolle noo yannaraati. Konne gobba falafala uurrisewo miidii umisinni gobbate dhanqe ikke noo yannaraati. Wole widoonni laitto ikkiro Itophiyu manni demokiraasete yinanni siraata gudise degenno. Demokiraasete siraata affeori kayinni demokiraasete siraati Itophiyu giddo dirriha ikkiro xiqimenke ba'a yite ammantawo daafira kuni siraati dirrara albaanniti balaxxe qarra leellishayi hadhayi no. Konne ikkitewo daafira daganke kunni bararraaqqe ikkiyorinni ba'aakki gede kuni doogono harinshono uurritaakki gede mangiste rakke shiqqite maglaca aa gobbate xiqime adhitewo gede kule saeemmo. Misaale asse kasaumma ikkiro maglaca uyitara albaanni noo huneeti maati yittoha ikkiro ጠቅላይ ሚኒስትርቹ ስልጣኔ oye agure dirrino. Layinkihunni onegi shenne afidhino massaari Itophiyu makkelaakkeyi didandaannohu. Mittichu massaari 200,000 hirroonnihu Itophiyu afidhino paaworinni saiote footote leellishayi saihu. Hakku baalu wujimbire ikkino. Gin mannu mangistete aqwaame afa hoogino daafira hatte wujimbire wonaawaxamayi keeshshiwo daafira hakkuyira mangiste yanna yannantenni maglaca dagate uyituro aqwaamensa leellishshuro gobbate albira higarate kaa'litawo yitaati noo. Kuni miidiyu widoo laittoro Itophiyu gobba kunni ka'a hegero heeshshira hee'nayi pilaanenni hee'nayi yite calla ikkitukkinni liqqi hashsha wosinchimma galle sa'nayi gobba gede assite diigge huntara hasidhawo. Mito mito la'a widoo laitto ikkiro kuni mannisi Itophiya ilamino yine xa'minayi gede daanno daafira Togooha baalanka gatisate Itophiyu mangiste shiqqite maglaca aa lowo geeshsha gobbate kaa'lo assitawo yitaata kulammora hasireemmo, galaxxeemmo. Maahoyye kalaa Saami, lowo geeshsha galateemmo ootto xawishshira. Mitte yawo xa qixxaawonke gundammoraati, ise gumullammora alba mannu axxaqaalayete indow macciishshaasinenkeno ikko tenne pirogiraame takatattalawo manni wodanchara hasiisawo maati? Itophiyu xa noo dargi bexaam lowo geeshsha qaxxayimmase konni ka'a albira hiittoo gobba ikkite qaxxaltannonso hiittooti yitawota mannu lowo geeshsha xa'mayiti no. Tini kayinni mannu mittichu manchi callu woynim Dokter Abiy woy Biltsiginnu woynim Amaaru Biltsiginnu woy Oromo aye yineenna tenne gobba gatise diafawo. Gatisaahu baalunku hizbe axxaqaalayete gobba tini ninkete heera noose ammanirooti. Tenne sa'u pirogiraamerano mitte pirogiraame Sooriya laohunnino shiqinshoommo. Sae sae mannuno gede duucha coyi'ranna gede duuchu manni macciishshewo xa Liibiya ikkitewo gobba hiittoo gede, Yemene hiitto nooro, Sumaale xa kune bero galagalte haaro ikke agarashshaenna katama Moqidishote manna lubbote noohura beenzile worte giira arkakaffe rai ikkanna hakkiicho meentu ooso baalu lae anga ganannaati la'nayi hee'noyihuna kuni manni ninke gedee mannaantilla. Xa adagaho kuni togoo coyi gobba mitte higge diigantuhu ka'a gobbate gedeericho galagale xaggana kabbaadete, lowo geeshsha kabbaadete. Konni daafira mannu duucha wote akkawaawesi calla lae, umisi xiqime calla lae, paartesi xiqime, garesi xiqime, umisi gillesi xiqime, akkawaawesi xiqime calla la'anni gobbate diige onaraati harayi no. Loosinsa baalu akkaayedensa baala mangisteno ikkiro techo kabbaadetenni xinqaaqe assite amada noose tenne gobba. Gobba tini angasi aana diigama dinose. Duucha godowa hala'lado ikkite fafisse la'a noose. Silxaane calla la'a dinonsa. Gobba tini qaxxala noose. Insa gedensaannino gobba heera noose. Insa tewo silxaane giddete ninke amandummokki yite hara dinonsa. Hige duucha woyte afiinsayino kultayino coyidhayino ninke silxaanete asrakkambeemmo yitayino. Uulla kayinni hattoorichi leella noose. Giddo qirraaninna xaande hasaambayikkiri deera dinose. Xa mitu mitu manni coyi'ranni ninke poletikenyoota yitawori Amaarunna Oromo ofolte hasaabbawi coyi saino. Konni ka'a lamenti beeresebe ku'u ku'uyi ledo xaadde hasaabbe mitte gobbara hee'neemmowiichi coyi saino yitawo. Oromote widoo noorino Amaaru widoo noori. Xa lamunku gobba insate callano assidhino. Wole manna noonta habbino. Gobbate wole teemero amadde ka'e albaa haadhe hadhe mimmitu raayite dancha taarike wodhite sa'antenni oosote gede cancantayi mimmito gede giwantanni mitte paarte giddo noori insa insa ledo itantanni ku'ete e beere ku'u ko'oe shaanni qaaqquulle geerra shinanni gobba kune diinge onne darajaati daggayi no. Konni daafira mannu seekke assaawa noosi. Seekke assaawa noosi. Lame sase hige assaawa noosi. Poletiku paarte silxaane mitte hige hooggara chaaltu. Layinkiidihu mircira iillitara, sayikkiidihura iillitara chaaltu. Gobba ba'u gedensaa kayinni ayeno silxaane tenere afirawo dino. Qaaqquullu hare tamaarawi dino. Geerru hare akka'maawi dino. Dhiwamme haki'minawi dino. Meentu hare laawi dino. Dikko diha'nayi. Fulliwi reyote goofate qarra ikkawo. Konni daafira Maganuno kaa'lo mannuno kayinni hassaawesi baala gobba ba'awo gede ikkikkinni gobba tini hiitto ikkite gatta hiitto ikkite heedha yitawota ku'u ku'uira akarrarrikkinni akkawaawete manni ledo giwammikkinni mimmito hanqanfe baxille mereeroho worre hattoo ha'niro lowo geeshsha danchahona. Maganu kaa'lo na qixxaawonke tennenni gundeemmo xa techota ayirradda macciishshaasinenke tini qixxaawo ki'newa daggannohu Waashingitenete nooti Saati Istuudiyonneeti. Techo qixxaawonke kalaa Saami ledo shiqinshoommo. Saami, lowo geeshsha galateemmohe. Daggawo saamintera wole qixxaawo shinqammo geeshsha keeru keeshshenanni tekinikete ogeessanke Sewunnet Temesgeni anu lowo geeshsha galanteemmo. Ledonke keeshshitinohurano ki'ne galantanni daggawo saamintera xaandeemmo geeshsha keerunni keeshshino.